Amah nih khan a konglam tete zong kha thei lomi kan tam lai ca khan amah tein a ṭha ti vial kha a chim te lai i atu cu thawngṭha bia chimtu dingin Mitlen kan pastor pa kutbeknak in sawm hna usih. Nichun ah caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭha ko seh. CBC USA Southern Area kan pale hna nih pulpi thlennak program ṭha taktakmi an kan tuahpiak i cu program he pehtlai in kei le ka nau le pali zong Pathian nih lam a kan hruai. Nizan nan sinah kan phan. Nan Khrihfabu ah kan ceh tikah hin keimah pumpak zong tampi kai lawm. Khrihfabu zong kan lawm ti kha hika hin zei hlan ah hun chim ka duh. Hi tutan hi Khrihfabu nih ngaihchiatnak nan ton he ai tong i kan kal ah maw ṭhat la aw kal lo um hi ti kha khua kan ruat. An caah khingrit hna kan si sual hnga maw ti kha khua kan ruat. I kam khat lei ah an caah khingrit kan si sual hnga maw ti khua kan ruah rual rual in khat lei kam ah ngaihchiatnak an ton lio si tikah ṭhutpi pah zong kam khat lei a si fawn. A zeikhom siah kal ko si law kan ti i nan pastor Calvin pa he zong kan van i chawn ra ko thawngṭha pe nan chim ko la cu ei dang ve ko cu te ti le nawl nolh thar in kan van i timhmi ka si ko. Pathian nih nizan lam a kan hruai lunglawm tein nan sin kan phan i Khrihfabu nih ngaihchiatnak nan tong thawng kan rak thei. Khrih ah kan unau kan far a simi Khrih ah a kan dinhtakmi kan farnu mah chu he thihnak he pehtlai in Khrihfabu kan in tuarpi hna, thla zong kan in campi hna ti kha hikan hun chim ka duh i tantakmi chungkhar Khrihfabu nan dihlak Bawipa nih a thlarau in daihnak hnangamnak in pe ko hna seh ti hi biahmaiṭhi ah hun chim ka duh. Hi tuchun thawngṭha kan chim dingmi ah kan kal colh lai i A thawngṭha kan van chim hlan tunai kan chairman nih van chim bantuk khan ka kong tampi van chim awk cu um lo. Hi Midland Chin Baptist Church ah Pathian rian ṭuan cuahmah mi ka si i kum riat tluk ka hin America ah kan umnak si. Pathian nih kum riat chung kan um ah a rian a vel in thawngṭha phuannak rian ah Pathian nih a ka ṭuanter i Midland Chin Baptist Church ah khan kum riat tluk pastor ka ṭuan ti kha a tawinak tein hun chim ka duh. Pathian nih famnu pahnih, fapa pahnih a ka pek, nupi pakhat a ka pek. Nupi pakhat sinah ti hin pakhat a sinatein a tam zong a tam lomi, a tlawm zong a tlawm bak lomi cu nupi le pasal hin si. Ka nupi pakhat hi a tlawm tuk ti um lo, a tam tuk ti um bak lo cu. Bawipa nih thluachuah kan pek le Bawi Thawng Lian pa tiin ka auh, Thawng Thawng pa ti zong nan ka auh khawh. Mah vial kha siseh law ka biahmai ṭhi. Tuchun i Pathian thawngṭha in thazaang la hna usih law tiah kai thimmi hi Khrih tehte ti si lai i Khrih tehte. Hihi tuchun ah thazaang lak dingin ka thinlung ah nizan kha a um ngai i Pathian nih a herh a ti ko lai tiah tuchun hi ka van i thimnak si. Pathian bia hmun thum ah kan rel hna lai. Kan senior pastor ka van hal le nan caan hman ning hi zeizat tiang thla si ka ti le saupi caan na nei suimilam pakhat in chimh pakhat peng kan chimh saupi caan na nei ka ti ka hna ngam tuk a caan an thawng ṭha chim phohpian ka hmang le ka tui deuh bang suimilam pakhat hna chim ka hmang cu hman cu kai za lo ding ding khi si member hmai hi ka khap lo tuk tawn caan ahcun Khi si tikah khin ka van tui deuh hna ahcun suimilam pakhat hna hi chim ka hmang ve le cunak tam hmanh hi cun nan nih Khrihfabu cu Pathian nan ṭih le thawngṭha chim sau deuh paoh hin ai lawm ding hi kan hmuh hna. Mi zeimaw cu thawngṭha chim suimilam minute 30 cung kan van kai bak ahhin a keng a fak mi hna khan lo le a cel khi a cel lomi khan lo le an hmai kha kan khap tawn hna an keng ruang ruh hna nih dok hei ti phun an ha ham i ti bantuk Tazacuai hna hla man ka timh ti phunphai hrawng khin ṭhenkhat cun um ko nan nih cu Pathian nan duh, Pathian nih thlawn chuah hna, Pathian nan umpi hna ti hi kan theitu zing zong zalong tein Pathian bia kan i hrawm hna lai i Khrih tehte ti si lai tu cun kan chim dingmi Pathian bia hmun thum ah kan rel lai. Lamkaltu dal khat caang riatnak, lamkaltu dal khat caang riat, Pathian bia kan rel lai. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti. Thawngṭha Luke dal 16 caang kua, Luke dal 16 caang kua kan rel ṭhan lai. Cun Jesuh nih cun, Cucaah hitin kan chimh hna, vawleicung chawva in hawikom i ser u, zeicahtiah chawva cu a dih tikah zungzal inn ah an umter hna lai. Cun hmun thumnak donghnak bik Psalm number 126 caang nga caang ruk Psalm number 126 caang nga caang ruk Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an ra kir lai. Ka nolh ṭhan ta lai. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an ra kir lai. Khrih tehte ti si lai. Baibal kan zoh tikah Pathian nih mi piangthar vialte a hrin ṭhan cangmi vialte hi Pathian nih rian a kan fial i nawl a kan pekmi a um. Cucu thlarau tlau tlaih rian hi a kan pek i minung tampi nih thlarau tlau tlaih hi thawngṭha chim hi pastor rian lawng kan ruah, evangelist rian lawng kan ruah, missionary rian lawng kan ruah a si lo. Bible kan zoh tikah Khrih nunnak a ngeimi hrinṭhanmi vialte nih thlarau tlau kan tlaih i thlarau tlau Khrih ke hram ah kan hruai kha Pathian nih rian a kan pek cio. Cucaah ahohmanh an luat khawh a si lo. Ahohmanh luat khawh a si lo. Bible kan zoh tikah Jesuh Khrih min ruangah, thawngṭha ruangah, Pathian bia ruangah Israel ram ah Jerusalem khua chungah hremnak fak taktak a rak um i lamkaltu 12 dah ti ṭung lo, apostle hna ti ṭung lo, zumtu mipiangthar hna kha Jerusalem khua an um ngam ti lo i hmun kip ah an i ṭhek dih. Judea ram an kal, Samaria ram an kal, Israel ram hmun kip ah an kal. Zei ruangah? An nunnak himnak caah. Tlaihkhih lai an phang, hrem lai an phang, thah lai an phang. Hremnak a rak fak tuk. Khrih min ruangah Stephen zong kha martar in an rak thahmi, a rak thimi si i cu tik hmun kip ah an i ṭhek i Jerusalem khua a hngakmi cu Jesuh Khrih zultu minung 11 lawnglawng nih Jerusalem khua an hngah. A dang vialte hmun kip ah an i ṭhek e ti Bible nih lamkaltu dal riatnak a kan chimh. Cu hmun kip ah ai ṭhekmi cu zeidah an va tuah hnga tiah cun Samaria ram a kalmi, Judea ram i kalmi hna, hmun dang i a va kalmi hna nih khan umnak ding ca i khua an va sak lawng si loin an va zamnak hmun kip ah khan Bible nih hitin ti thawngṭha kha an va chim e ti. Lamkaltu dal ri cang linak ah cu ai ṭhekmi hna nih an kalnak hmun kip ah Khrih thawngṭha an va chim a ti. Philip hna cu Samaria va kal i thawngṭha va chim i revival fak tuk a tlung. Zumtu mi piangthar vialte hna zong nih thawngṭha bia an phuan a ti Bible nih. Cucaah Bible i zumtu hna zong nih an kalnak an zamnak hmun ah Khrih thawngṭha an va phuan, Khrih ca tehte an va ṭuan i Khrih tehte ṭha an si bantukin nihin chun i Khrih Jesuh a zummi hna, mi piangthar hna nih kan kalnak kip ah, kan umnak hmun cio ah, kan rianṭuannak hmun cio ah, mino hna nih sianginn kainak ah, nu le pa hna nih company rian kan ṭuannak ah Khrih dawtnak, Khrih thawngṭha kan chim hi Bawipa nih rian lian tampi a kan pekmi a si. Cucu thlarau tlau tlaih hi pastor lawng an rian ṭuanmi si lo, evangelist rian lawng si lo, missionary rian lawng si lo i piangthar vialte hna kan rian a si ti hi dotkhatnak hun chim ka duh. Cu mi piangthar hna nih thlarau tlau zeitindah an tlaih? Mi piangthar hna nih Khrih tehte ṭha an sinak Baibal zumtu hna minung pathum kong te ka hun chim ta hmanh la. Mi sawhsawh te an si ve ko. Zawn thawngṭha dal linak ah a lar em em mi va panga a ngei cangmi minu chun ah tithan ah a van i thawhmi nu Bawipa Jesuh Khrih nih a va ton i bia a va ruah i khamhnak a co i a nunnak ai thleng i a hrin ṭhanmi kong nih ka nunnak hi a ka tom ngaingai. Hi nu nih hin thazaang tam tuk a ka pek. Ka nunnak a ka challenge tuk hi nu nih hin. Mi ti than ṭem hmanh a ti than ngam lo. Mi an kin lio ah ai bawh i cu nih a langhtermi cu mibu umnak ah society ah a min a chiat cang caah mi sin ai tlum ti lo. Mikip nih a kong an ceihmi, a life ai rawk cangmi, min ṭhatnak credit zeihmanh a nei ti lomi asinatein Bawipa Jesuh Khrih nih tikhur ah bia van ruah tikah minu cu Bawipa Jesuh Khrih nih bia van ruah tikah hitin kan chim la, minu kha Bawipa Jesuh Khrih a van hngalhfian tikah, a nunnak ai thlen tikah a ti thawl kha a zamtak, a kaltak i inn ah a va tek i a ti Bible nih. Ra zoh hmanh u, ka sining vialte, ka kong vialte a ka chim khotu hi Messiah cu a si hnga maw, rak zoh hmanh u law tiah an khua chungah Khrih Jesuh tehte a va ṭuan i Jesuh Khrih kong a va chim tikah cu amah a bia a theimi minung tampi nih Jesuh Khrih an zumh e ti Bible nih. A bia a theimi minung tampi nih Jesuh Khrih an zumh a ti. Cu lawng si lo. Rak zoh hmanh u ti tikah an khuami an hong chuak ciammam i Jesuh umnak tikhur ah cun an hong le Bawipa Jesuh Khrih an van zoh le Jesuh Khrih nih thawngṭha a rak chimh hna le minung tampi nih Jesuh Khrih a voi hnihnak an zumh ṭhan a ti Bible nih. Kha tan i khamhnak a comi mihrin ṭhanmi group pahnih nan si. Group pakhatnak minu nih khuachung bak i tehte a khaan lio minung tampi nih Khrih an zumh. Cun a zum huaha lomi amah bak ka hmu lai a timi tukhur a hongmi hna nih Khrih bia an theih tikah an nunnak an thleng i Jesuh Khrih kha an zum a ti. An khua lakah min a chia tuk cangmi, zapi sin ai tlumtla ti lomi, pasal hmanh panga a neimi cu pasal hmanh cu pasal taktak an si lo. Atu chan holh cun living together si dawh a si mah khakha. Living together in pasal a neimi khatluk misual tiah rak ruahmi society hmanh in rak hlonmi kan ti ko la. Bawipa Jesuh Khrih dawtnak a van theih i Jesuh Khrih he na ton tikah cun ai umpi kho ti lo le a khuami kha a sia herh hna le rak zo hmanh u, Jesuh Khrih a si hnga maw, Messiah a si hnga maw? Amah thawng minung tampi nih khamhnak an co. An khua i revival a tluntertu cu miṭha si lo, hi misual nu hi dawkaw revival a tluntertu cu an khua. Cucu Bawipa ca kei cu cawnnak ka nei lo, biachim ka thiam lo, nu ka si, ka upa, ka ngakchia ti ding si lo. Mah nu zong hi kanmah bantuk te santlai lo te si. Lungta tein thawngṭha va chim. Ai umpi kho lo, an khuami a sia herh hna. Dawt vialte lakah khuadawt he kei cu zeidang a si lo ka ti. Kan khuami nih na khuami nih Khrih dawtnak hi thei ve hna seh law cu Khrih dawtnak an theihnak hnga ding ca camping maw crusade maw auhpiaknak tluk i khuadawt um ti lo ka ti. A khuami a siaherh hna. Laitlang ummi kan khua caah hika ummi kan khua caah Pathian dawtnak thei lomi hna nih Khrih dawtnak an thei i zungzal nunnak an co nakhnga nang zong kei zong rian kan nei ve. Hi nu a nun tam tuk ka nun a ka cawm hi nu nih hin. Cucaah Pathian nih hin hman khawh lomi mi zeihmanh a nei lo ti hi Bible a fiang tuk a lang. Ai tim i timhtuahnak a neimi, thlarau tlautlaih duhnak a neimi, Bawipa rianṭuan duhnak a neimi, Khrih tehte si ding in timhtuahnak lungthleknak a neimi, duhnak a neimi hna Pathian thlarau nih a umpi zungzal hna. Khrih kehram ah thlarau tlau tampi hruaitu an i cang. Minung nih cawnnak kan zoh, Pathian nih kan cawnnak a zoh lo, kan lungput a zoh, kan lungthin a zoh. Thlarau tlau dawtnak he Khrih tehte midang sin i kan khan tikah Bawipa nih thluachuah pek a duh tuk. Cucaah minu an khua lak i thlarau tlau, tlai thlarau tlau tamcem a tlaitu nu hi santlai lo bik nu, nihsawh bik mi nu si. Revival a phurtu santlai lo bik nu dawh si cu nihin chun ah u le nau hna hon nolh ṭhan ka duh. Kei biachim ka thiam lo, nu ka si, mirang holh ka thiam lo. Kan ti sual maw? Khrihfabu department hruaitu ka si lo kan ti sual maw? Si hau lo. Pulpi cung chim theng hau lo. Hi pulpi cung cu zarkhat ah voikhat suimilam pakhat a sau cem cu lawng chimnak caan a um. A dang niruk chung a leng a chimnak a tam tuk. Cucaah Khrih tehte si kan sawm hna. Cun pahnihnak ah John thawngṭha dal khatnak ah Tipil petu Johan ka duh tukmi cu mah hi si. Midang cu kanmah nakin a lar deuhmi Pathian a hman deuhmi kan hmuh hna te kan hnahchuah hna. An ṭhatnak chim loin an chiatnak tu chim kan huam deuh minung tampi. Johan cu si lo. Tipil petu Johan cu si lo. Amah zultu sinah khan Jesuh Khrih kha introduce a tuahpiak hna. Zohhmanh u, Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi ti voi khat lawng hmanh a chim lo. Johan dal khatnak kan zoh tikah voi hnih kheng te chim. A zultu sinah zohhmanh u, Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi. Cu a zultu lakah Andrew ai tel ve. A zulmi Johan nih Jesuh Khrih a thangṭhatnak, Jesuh Khrih kong a chimmi a theih tikah Andrew nih Jesuh Khrih kha a zul a ti. Jesuh Khrih a zul. Jesuh Khrih a va zulh tikah Jesuh Khrih Messiah khamtu Bawipa he na ton tikah Jesuh Khrih a ngeih cang tikah tuchan holh cun a hrin ṭhan tikah Andrew nih ai umpi kho ve lo. Samaria minu nih ai umpi kho lo le an khua chungah Khrih tehte a va ṭuan, thawngṭha a va chim, thlarau tlam tam tuk a tlaih hna. Amah nih a tlaih khawh lomi hna Jesuh Khrih sin a van hruai hna le Jesuh Khrih nih a rak cawnpiak hna le Jesuh Khrih nih nunnak a pek hna. Amah nih a tlaih khawh lomi, amah hmang nun ai thleng duh lomi Khrih sinah van ra rengreng te a van hruai hna le Jesuh Khrih nih tikhur ah a rak cawnpiak hna le minung tampi nih thleng. Andrew zong mah cu si. Thlarau tlau hi aw kanmah nih chim kan thiam lo hmanh ah hin aw a chim a thiammi pastor maw evangelist maw Khrihfa upa maw kan nak in a chim kho deuh lo kan timi sinah kan van hruai hna i zaangfahnak tein nang nih cawnpiak tuah kan timi nakin mission lian taktak dawh a si cu mission lian taktak America ah Asian mi si keng a ṭuanmi si Gang member a si i a pa zum lotu Buddhist a si. China in a rak pemmi an rak si ve i a nu hi Khrihfa a sinak a sau rih lo. A sual taktakmi zong an that. Pistol hi um peng cu keng pa te cu. Cu a voikhat cu a nu nih thla campiak i a nu nih Pathian bia zong hi a cawnpiak bal lo zeitik hmanh ah ka cawnpiak kho la lo ti kha a nu nih ruah dawh a si. Voikhat cu ka fapa biaknak na ka thlah kho hnga maw ti kan thlah la ti pistol ai ken ko kal kan thlah la ti a nu nih khan an pastor pa ka phone a thli tein rak chawnh ka fapa nih a van ka thlah le kha zaangfahnak tein caan rak hmanpi le rak cawnpiak ti e ti pastor pa rak i ready tuk a van ṭum ka fapa van ra lio tik chikhat te hna van ṭum ta ti pastor pa leklak hong zei thei lo pungsan pastor e na nu man van thlah hong rian van ka bawm ta hi khi rawl einak cabuai cuk tak cawi van ka bawm ta a van cawi a van bawmh thluahmah cu pastor pa cu a polite ngai i a lungthlim van ti ta ri rawl hna kan ei ṭi la lakphak hna kan ding ṭa la a van din a van din ti le na sual ti ka khat hmanh a ti lo zu ding ti hlah ti zong a ti lo keng member i ma ti zong a ti lo a sualnak pakhat hmanh chim lo le pastor pa nih. Sual hi zeidah a si na ka hrilhfiah kho hnga maw tiin sual definition sual kong a van hal le kha khan a van thokpi van thokpi le bia na ruah chung bak Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa cohlan le minung tampi thlarau tlau tlai tu a cang. YouTube zongah amah nih bia chimmi um. A nu nih thlarau tlau ka tlai kho lo, ka cawnpiak thiam lo ti a theih tikah zeitindah ka fapa ca hin Khrih tehte ṭha ka si la, missionary ṭha ka si la, caan ṭha kawl lam pastor pa sin a hruai. Kanmah nih cawnpiak kan thiam lo hmanh ah hin a chim khomi hna sinah kan hruai thiam hi an thlarau tlau kan tlaih si ve cu. Andrew, Jesuh Khrih khamtu le Bawipa ah a cohlan tikah zeidah a tuah? Anih zawn ai umpi kho lo. A u Peter a sia herh tuk. Lek lak a va kal le inn ah a va kal le ka u hitin ti dawh si lai mi kan auh ning in ka u Profet hna nih an rak chimmi Messiah kha ka hmuh dakaw rak ra. A u Peter Jesuh Khrih sin a van hruai le Peter Jesuh sin i a hong phanh tikah cun Jesuh Khrih nih Johan fapa Simon nihin thokin lungpi Sifas kan ti cang mitlaitu ah kan ser la a ti. Andrew nih a u Peter kha Jesuh Khrih sin a van hruai i Jesuh Khrih sin a phanh tikah Jesuh Khrih nih nunnak a pek a zultu a ser tikah lamkaltu chung Bible kan zoh tikah Peter he zultu vialte lakah min lar bik a si, hruaitu a lu bik a si tiah kan ti khawh. Sihmanhsehlaw Andrew cu Bible kan zoh tikah a min a lar lo taktak, a lar lo taktak. Khatluk in milar Peter phen ah a ummi kha Andrew dawh si cu. Peter thlarau tlau tampi a tlaitu Pentecost nih voikhat a sermon nakin minung thong thum nih khamhnak an co. Khatluk thlarau tlau a tlaitu pa kha a thlarau ho nih dah tlai? A nau nih dawh tlaih cu. Thlarau tlau tlai tukmi pa thlarau tlau tlaitu cu Andrew si. Mi nih hngalhmi si lo. Andrew nunnak ka duh tukmi Bible ah hin amah te lawng an ṭialnak hi hmun thum lawng a si. Amah te lawng kong ṭialnak. A kong an ṭial poh hin thlarau tlau hi asilole midang hi Bawipa sin a van hruai zungzal. Bawipa Jesuh Khrih nih nga pahnih le changreu panga in minung thong nga rawl a dangh hna ah khan a zultu hna nih zeitindah si hnga an khuaruahhar. Cu ah mipi nih zeitindah an paw khim la? Bawipa nih zeitindah khuaruahhar thil a tuah khawh la? Zeidah san ka tlaihnak? Bawipa sinah ngakchia pa te a van hruai le hi pa te nih hin nga pahnih le changreu panga a neih dawkaw. Kha vialte minung an paw khimnak ding caah an taksa pawkhimnak ding caah ngakchia pa te Jesuh sinah a van hruaitu kha Andrew a si. Cun Johan thawngṭha ṭhiamṭhiam nih hitin a ṭial. Lanhtak puai ah Greek mi zeimaw kha puai a rak rami nih Jesuh Khrih hmuh an duh. Cu tikah Philip kha an chimh. Philip nih Andrew chimh. Cu Andrew le Philip nih Jesuh Khrih kha an chimh chin. Hitin ka chim la, Greek mi Jesuh Khrih sinah a van hruaitu zong kha Andrew ṭhiamṭhiam a si. Bible a min tlawmte lawng a lang natein a langh hnih khat ah hin Jesuh Khrih sin a mi hi a van i honpi peng. U le nau hna, van kan phanh tikah hin aw kanmah lawng hi Bawipa nih hmuh ding hi ai timhmi si lo. Ke le or in thlarau tlau hruai bu he dakaw van i kan phanh ding Bawipa nih a kan auh hnawh chan taktak cu si cu. Kei ka piangthar cang a za a nga lo. A piangthar lo min tam tuk rih. Kan hon pa ah khan kan nau le bia ka van hal hna le motor chungah. Mirang Khrihfabu, kan Laimi Khrihfabu, kanmah MCBC Khrihfabu zong nan hmuh ning van ka chim tu an ko. Zakhat ah zeizat dah hrin ṭhan bak men si hnga? Nan thinlung mi kha van ka chim hni ko. Survey nan thinlung van tuah hni ko ka ti hna le an van chim cio le. Zakhat ah 50 hi hrin ṭhan min si la ti ka zum a ti na. Zakhat ah 30 hi hrin ṭhan si la ti ka zumh a ti na. Zakhat ah pathum hi hrin ṭhan min si la ti a ti na. Kei cu zakhat ah 30 hi ka zumh ve ko a ti na. Mirang zong cu bak ti na. Nan si cio ko la ti ka ruah. Khrihfabu i member 500 a simi hi kan dihlak in kan hrin ṭhan hnga maw ti hi ruah awk ngaingai um. Mirumpa le Lazaruh inn pakhat ah bel bel khat chung rawl kha an rak ei ṭi. Mirumpa nih cabuai cungah kheng in rawl a ei. A cabuai tang i a tlami rawl ṭilṭat kha rawl ṭilṭawt kha kut ka hram in Lazaruh nih a rak char ve a rak ei ve. Inn pakhat ah bel pakhat chung i chumhmi rawl an ei ṭi na tein an thih caan a phan veve an hong thi veve i an kalnak belte ai dang cang. Inn khat i rak ummi kha ai dang. Lazaruh vancung min an cawi. Vancung puai tuahnak ah an cawi. Abraham kam an ṭhutter. Mirum pa thi ve. A taksa an vui, funeral service an tuahpiak an vui. A thlarau hell ah nganfak taktak a tuar ee. Ti. Nihin chun ah hin inn khat i khua sa ṭimi hna zong Khrihfabu pakhat i hmun khat i Pathian thangṭhat ṭimi hna company pakhat ah rian ṭuan ṭimi hna hi hmun khat ah vulei ah cun kan um ṭi hna na tein kan thih caan a phan cio te la le kalnak ai khat lomi kan tampi te la dakaw. Kanmah kan hrin ṭhan zongah kan hawikom, kan nu le kan pa, kan u le kan nau hrin ṭhan lomi an ummi la dakaw. Rian Andrew nih a ṭuanmi hi kannih kan rian zong Pathian a kan pekmi ka piangthar cang ti a za lo a u a seher e a u Peter Bawipa sinah dawh a van hruai cu. Na unau, na nulepa, hawikom, hrin ṭhan lomi an um ve maw? Rian lianpi na nei. Andrew zong khaw um hmanh u. Jesuh Khrih sin i a va kal le cang kan dawh a u Peter hruai colh cu a piantharnak hi nikhat hrawnghrang lawng si dawh si. Thlarau ah nu zong si rih lo, thlarau pa zong si rih lo. An o tuk na ti thlarau tlau tlaih ko cu. Thlarau tlau tam tuk a tlaimi pa thlarau tlau tlaitu a si ko cu. Culawng si lo Philip. Philip kha Bawipa Jesuh Khrih nih a hmuh tikah Philip rak ka zul a ti. Philip nih Bawipa Jesuh Khrih a zul. Bawipa Jesuh Khrih a zul le cangka in Khrih zultu a si le cangka in thlarau tlau a kawl colh ve. A piantharnak hi zarkhat si dawh si lo. Piangthar ka ti. A pianthar le cangka tin thlarau tlau a kawl colh ve hodah va kawl? A hawikom Nathanael thlarau tlau a va kawl colh. Nathanael rak ra Moses nih phungbia cauk ah a kong a ṭialmi le profet hna nih a kong an ṭialmi pa kha ka hmu rak ra ve. Nazareth khua in thil ṭha zeihmanh a chuak kho lai lo. Rak ra hme aw, rak ral rak zoh hme aw. A van hnek le Jesuh sinah a van honpi le Jesuh nih a hmuh tikah Israel mi taktak cu amah hi a si. A chung a hlennak zeihmanh um lo ti. Nathanael zong Bawipa Jesuh Khrih zumtu zultu ah a cang. Cu a cantertu cu hodah a si? Philip a si. A va sawm kan a duh lo. A ṭhin a te ve. Nazareth khua in zei thil ṭha man chuak kho hlah ti a ṭhin a te. Sihmanhsehlaw a hnek bak na hnek cu voi tampi hu Pathian rian kan ṭuan ahhin aw pum kan sawm hna hin camping a kai ve ko crusade a kai ve ko youth camp a kai ve ko voi khat voi hnih kan chim i a huam lomi hna hi a cawng dangdang a piami hna hi aw ci cawnpiaknak zeipi bak ai thleng la lo ti me ṭhin timi zong an kho men sihmanhsehlaw khatiang khan a za lo an hon hla lo hnek dawh an hauh cu hnek a hauh caan a tam tuk Ai pum kho lomi kan sawmmi hna zong voikhat kan sawmnak an huam lo zongah hnek peng ahcun an ra cu hnek a hau. Philip nih hin hnek hlah sehlaw Nathanael a ra la lo. A piantharnak hi a no van zong Philip nih hin Jesuh Khrih hmanh hi fiang tein a thei lo cu. Nazareth khuami ti Joseph fapa a ti cu Pathian fapa ti hmanh a thei taktak lo cu. Bible background zong zeihmanh a thei lo tinak si. Theology zeihmanh a thei lo. Bible a theihmi a va puan tuk ning. Joseph fapa an ti. Ka hmuh cang rak ra ve. Background a thei lo theology zong a thei lo na tein anih na tuah khawhmi cu midang Jesuh sin i van hruai kha dawh si cu. Cucaah Bible siang kai theng a hau lo, theology thei theng a hau lo, a background thei theng a hau lo. Jesuh na thei na za. Jesuh mikhamtu si ti na theih bak na za. Cucu thlarau tlau tleinak a tawk. Jesuh kan thei tikah Thiang Thlarau nih a kan bawmh colh. A biapimi cu i tim a hau. Thlarau tlau tlei i thawh hau. Kar hlan a hau. Thlarau tlau tleinak kan ke hman a hau. Hi hna pathum Bible i thlarau tlau tlaimi hna ka duh tukmi hna an si. Bawipa Jesuh nih a kan cawmmi dot hnihnak kan lan la. Luke dal 14 caang 16 in a tanglei a chim in ka chim hmanh la. Bawipa Jesuh Khrih nih hitin tahchunhnak bia chim. Mi pakhat nih rawl dum ṭinak puai a tuah i a sawmmi minung kha va sawm cang hna u tiah a sal a thlah hna. Rawl dumnak cu timhtuah cia si cang, ready si cang tiah a sal le kha va au cang hna u, ka sawmmi kha va au cang hna u tiah a thlauh hna, a thlah hna. A sal le an va kal tikah Bawipa nih rawl dumnak puai timhtuah si cang, ready si cang, rak ra cang hna seh ti nanmah au ah kan ra, nanmah sawm ah kan ra an va ti tikah pakhat nih hitin a ti. Aw, lo ka caw le tunai te kha ka lo va zoh ta ka duh, rak ka ngaithiam ka hong kho la lo ti. Pakhat ve nih tunai kha cawtum tuanga ka caw le test ka hau, hneksak ka hau, ka ngaithiam ka ra kho la lo ti. A dang pakhat kei cu nupi ka neih ka te si le ka ra thiam la lo ka ngaithiam a ti. An bawipa cun bawipa cuticun sonhtarnak an tuah viar e hohmanh an ra lo. A bawipa thinhang tuk. Cu ti si cun zatlang lam ah le inn le inn karlak ah va kal rih u law sifakmi va au hna u, mitcaw va au hna u, kebei va au hna u, kutzengmi va au hna u law ka rawl puai tuahnak inn khaan hi hi room hi khat seh a ti. An va kal i an va sawm hna. Mitcaw an va sawm hna, kutzeng kezeng an sawm hna, sifak rethei an va sawm hna le an hong le nupi ṭhi dawl danghnak puai chungah cun an um ve hna le a sal le cu an bawipa sin an va kal le na chim ning tein kan tuah cang, asinatein khaan hi a lawng tuk rih e. An bawipa nih zeitin ti? Cuti a si ahcun ka khaan, ka inn mi an khahnak ding caah khuadang ah va kal law, khuakar le khuakar lamlian le lamfa he va kal law, ka inn an khahnak ah va sawm rih hna u, a ti. A sal le thlah ṭhan hna i Bawipa Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi hi nih hin Bawipa Jesuh Khrih nih zeidah chimh a kan duh? A sal le a thlahmi hna cu nihin chun ah mi piangthar hna, thawngṭha chim a kan thlahmi, a tehte a kan thlahmi si i an sawm i minung hna cu mi zeidah an si? Piangthar rih lomi hna, Pathian dawtnak thei rih lomi hna. Va kal law ka inn hi khat seh. Ka inn a timi vancung vanram. Vanram ah hmun tampi hmun kaupi um rih. Cucaah hi vancung hi ka timhtuahmi mithiang hna ca ka timhtuahmi hi a khah nakhnga va kal law va au hna, va sawm hna u. Cucaah nihin chun ah Bible nih chim duhmi cu Khrih dawtnak a thei cangmi hna, piangthar cangmi hna nih hin kan hawile tete hna zong nih zungzal nun an co i vanram an kai khawh cio nakhnga an sinah Khrih khamhnak thawngṭha tehte kan chim ding hi Bawipa Jesuh Khrih nih rian a kan pekmi ka inn a khah nakhnga ti vancung hi tlanhmi nan khah nakhnga va kal u, va sawm ṭhan hna u. Khuakip ah lamlian he lamfa hi va kal u, innkar le innkar la zong va kal u, va au hna u law a timi hi nen chun ah thawngṭha chim Bawipa a zummi vialte hna kan fialnak si. Tunai kan chim kha lamkaltu dal riat cang linak ah Lamkaltu 11 an si lo. Mipiangthar zumtu sawsawh hmun kip ka kip an kalnak ah Khrih tehte an ṭuan i thawngṭha an chimnak kha si. Cuti si ah kannih nih teh nihin chun ah zeitindah Khrih tehte kan ṭuan lai? Zeitindah thawngṭha kan chim ve lai? Pakhatnak ah Kan kaa bakin Khrih thawngṭha chim a hau. Tehte khan a hau. Testimony chim a hau. Kan kaa bakin chim a hau. Zeiruang ah Bible nih Rom dal hra cang hlei sarihnak ah zumhnak cu biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um ti. Mi nih Khrih dawtnak Khrih min an theih lo ahcun khamnak co khawh a si lo, zumh khawh a si lo. Cucaah a chim bak in chim hau. Thiam le thiam lo ai sai lo. A chim kan thiam paoh na za. Jesuh min chim kan thiam paoh na za. Jesuh nan dawt ti chim kan thiam paoh na za. Mizoram ah Pathian mi hman em em pakhat a um. Atu zong a dam rih. Nu a si nutung. Voikhat cu Pathian rianṭuan i ai thawh i an kal cuahmah lio ah hin lamkam ah zuri pa hmuh. Zuari le lam hmanh ai tlum huaha lo cu pa cu. A rih taktak a thil thum cu hnawm taktak. A va kal le ai tlangval nai dawh ko e a va ti. A van zo le Jesu ka ri hiti ko mi cu kai dawh. Si lo Bawipa mithmuh nai dawh tuk. Si maw? Zuri kha fim nawl khin a van seh un sa interest tuk cang. A si maw? Zia kai dawh taktak maw? Bawipa mithmuh nai dawh tuk. Bawipa Jesuh nih an daw tuk. A ka daw maw? Zia kei hi dawtu ka nei lo ka ti. A ka dawt taktak maw Jesuh nih cun an daw tuk Jesuh nih an dawt tuk. Lampi bak ah cun Pathian bia zeimawzat a van cawnpiak le a cawnpiak khawh khan minu kha a kal zuripa kha a kal ve an i tong ti lo. Kum zeimawzat a rauh hnuah ruah lo pin minu le khapa zuripa kha an i tong ṭhan. A thei ti lo nu nih khan thil thuam thiang te he panh taktak in muihmai thar he thianghlim tein a van hmuh le nu nih a thei ti lo mipa nih cun ka nu na ka thei ti maw kan thei lo dakaw kan hnung lei kum i zuripa lamkam i Jesuh nan dawt nai dawt tuk na timi pa kha dok ka si kha na ka chimhmi thok khan nihin tiang zu ka ding ti lo Bawipa dawtnak ka thei e mah nu kha speaker zong si lo thawngṭha chim thiam zong si lo thlarau tlau dawtnak he a va kal le dok lamkam ah Jesuh Khrih sinah a hruai ko cu. Nu zong nih thlarau tlau an tlei. A biapimi cu i thawh a hau. Chim a hau. Bible ka duh tukmi hna, thawngṭha chim i ai thawhmi hna, Khrih thawngṭha ka chim la, Khrih tehte ka si la tiah ai thawhmi hna hi Bible nih hin hitin a ti. Thawngṭha chimtu hna ke cu a vai i dawh dah e a ti. Rom dal hra cang hlei nga nak ah thawngṭha chimtu ke cu ai dawh tuk ee ti Pathian bia in a ti. Minung hi kan i dawh cemnak hi aw kan sam a si lo. Hmursen sinu nin thumi si lo. Kan khawda pa hi si lo. Kan keden a si lo. Kan i dawh cemnak zawn hi kan ke hi dawkaw si cu. Zei bantuk ke? Thawngṭha a phurtu hna ke a ti. Thawngṭha a chimtu hna ke cu ai dawh tuk ee ti Rom dal hra cang hlei nga nak ah. Cucaah kan ke hi Bible ai dawh bik a ti. Minung nih kan khawt kan necktie, kan sam style, kan hmai kan i ṭammi kai dawh bik rua kan ti lio in Pathian tu nih cun a thawngṭha phuangmi hna ke kha ai dawh tuk ee a ti cu. Cu mi zeidah an si? Khrih Jesuh dawtnak ka chim ve la tiah a rianṭuannak ah a sianginn kainak a hawile sinah a hawile tete sinah Bawipa nih an dawt tuk ko Bawipa nih an dawt Bawipa sinah kir ve cang khi a chimmi hna Bawipa nih van i rak zoh hna tikah ai dawh tuk ee Cucaah dawk fapa tlau pa luk dal hlei nga nak ah a pa sin a ngeihchin a hong kir tik a pa nih zeiti Puan ṭha bik van ei u, zungbun van bun u, cun kedenh van denh u law. Zei kedenh? Daihnak thawngṭha chim thathawhnak. Fapa tlau pa a pa sin a hong kir tikah a pa nih rian a fial colh. Thlarau tlau tlaih rian a fial colh. Daihnak chim thathawhnak caah keden van denh u law ti. Efesa ngan paruknak ah zeiti? A hme hlei nganak ah thlarau ralthuam caah keden caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak i den u law a ti. Cucaah kan ke thawngṭha chimnak ah kar a hlangmi, mawṭaw thawngṭha chimnak ah ai monghmi, thawngṭha chimnak innpa a kalmi ke Bawipa in ai daw tuk a ti. Pathian nih rian a kan fial. Cucaah kan ka bakin thawngṭha chim a hau. Thiam le thiam lo si loin Bawipa nih an dawt. Bawipa nih an dawt. Bawipa Jesuh Khrih sinah kir ve cang, Jesuh Khrih zum ve cang ti kan chim hi a biapi taktak. Cucan Mirang holh thiammi hna le bang cu mino hna, America ah hin Khrihfa ka si ko nain kum 20 kai biakinn ka phan ti lo, kum 15 ka phan ti lo, kum 30 biak ka phan ti lo. An tam tuk, an tam tuk America. A liamciami kum zeimawzat ah motor cawkmi ka zul hna. Paperwork an van tuah. Finance lei he pehtlai in paperwork an tuah. Nun lian nawnpi. a kam ah ka ṭhu. Khrih thawngṭha chim ning law hi a thinhang sual hnga maw ti kha ka ruat. Ka mirang holh thiam lo hi ka ti. Zeitin hlah bia ka thok hnga ka ti. Zei Khrihfabu thlen a si ka van ti. Catholic ka si ti. Oh, si maw? Ka van thok, ka van thok. Biakinn ai pumh ti lonak hi kum 20 si cang. Zia nai pumh lo? Ka ti le Khrihfa nai let maw? Ka ti si lo. Kan innchungkhar thihnak a tlung le ka thin a hang le nihin tiang kai pum duh ti lo ti. Oh, si maw? Bible chikkhat te kan chim kho hnga maw? Ti chim kho. Job temtuarnak, Elijah temtuarnak, Mirang holh ka thiam hi khat in ka van chim le a ngaih ko, a mit au ka zoh ah a interest tuk ti ka thei. Thla na ka campiak kho maw ti le ka campiak kho e ka ti. Ka khat hnih tein ka thiam lo bu tein thla ka cam. Cu nu cu a mitthli tla thliahmah cu a mitthli luang cu a sual thiang thlarau na hngalhter la ti ka ruah. Thiam le thiam lo hi si lo e. Cucaah mino le bang cu mirang holh nan thiam. Chim u, caan ṭha Bawipa nih a kan pekmi si. Kan ka in chim hrimhrim a hau. Zarkhat chungah hin minute 10 te tel, minute 15 te tel hi Khrih tehte si dingin thawngṭha chimnak ah caan ka pek la. Schedule suai a hau. Rian ṭuan i kal sawsawh, kir sawsawh a za lo. Biakinn i van rat tiang a za lo. Biakinn i Pathian thangṭhat kan rat a ṭha maw? Ṭha tuk le pek kan rian a si. Hihi a za maw za hlah. Bawipa nih rian a kan fialmi um rih. Thawngṭha chim a tehte. Cucaah na rianṭuannak a chuncaw nan ei caan te zong khin Pathian dawtnak a thei lo ti na theihmi ka hawinu ka hawipa Bawipa nih an dawt dakaw. Na hrin ṭhan cang maw? Va ti hmanh u. A hrin ṭhan lomi cu na hrin ṭhan cang maw va ti u law an ua aa colh la. Khi na ua aa bak in Pathian dawtnak na theih cangnak te tehte van khang law ka hawinu ka hawipa thla cam ṭi u sih ca. Bawipa a nunnak a sualnak hngalhter law a nunnak thleng ko. Bawipa na thlarau na nunnak tawk ko thla cam piak cuahmah hmanh. Bawipa nih rian a ṭuan ko la. Bawipa nih thlarau tlau tlaih duh tuk. Vawlei cungah a biapi bikmi thil pahnih um. A pakhatnak ah hrin ṭhan. A pahnihnak hrin ṭhan cangmi nih Khrih tehte kan si thlarau tlau rian hi dawkaw a si ko cu. Rian dang hi cu leihpuai lawng an si. Mah hi Khrihfabu kan rian lian cem, pumpak kan rian lian cem a si. Cucaah zeitindah Pathian rian cu kan ṭuan kun lai? Tehte kan khang lai. Khrih dawtnak, Khrih Jesuh kha midang sin introduce kan tuahpiak hna la. Bawipa dawtnak kan chim la. Pahnihnak ah teh zeitindah Pathian rian kan ṭuan lai? Zeitindah Khrih tehte cu kan ṭuan lai? A pahnihnak ah cun hitin a si. Tunai Bible kan rel kha. Nan chawva hin hawikom i ser law nan chaw a dih tikah zungzal inn in an rak in don te hna la. Bawipa Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi. Hika nan chaw hin hawikom i ser u timi hi barbecue va dangh hna u ti khi si lo. Restaurant ah va kal rawl ve u nan chaw khan ti si lo. Lunghmuh zing va thiam law mi kha va dang lengmang hna u ti khi si lo. Nan chaw in hawikom i ser law nan chaw a dih tikah zungzal inn in an rak in cohlan te hna la an rak in don te hna la ti Bawipa nih a kan chim duhmi cu mah hi si. Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi hi thlarau tlau tlaihnak ah kan hman i tuk Bawipa nih a kan cawnpiakmi si cu. Na chaw a dih tikah hitin ka chim la, na thih tikah zungzal inn in an rak in don la, an rak in cohlan la ti. Vulei cung ah zungzal inn um lo. Cucaah Bible nih zungzal inn a timi hi vancung a si timi zakhat ah zakhat a fiang. Vawlei cungah zungzal in um lo. Hebru dal 13 cang 14nak ah vawlei ah hin kan nih ca cun a hmun zungzal mi khua a um lo. A ra lami tu khua kha kan cuan a ti. Cucaah vawlei cungah a hmun mi khua a um lo. Cucaah zungzal inn in an in don hna la timi cu vancung zungzal kan inn khi a chim duhnak si cu. Cun nan chawva in hawikom i ser u. A chim duhnak, nan chawva hi thlarau tlau tlaihnak a hmang u law, nan thi tikah nan chaw dih tikah vancung in thlarau tlau nan tlaihmi pawl nih khin aw na chawva thawng in dawkaw, na chawva thlarau tlau tlaihnak na pekmi, missionary ca na pekmi, camping ca, crusade ca na pekmi, speaker ca na chaw na pekmi hmang in dawkaw, kei nih nunnak ka hmuh cu nangmah na chaw thawng dawkaw vancung ka phanh cu tiah kan thih tikah hin aw thlarau tlau kan chaw hmang in kan tlaihmi hna nih an rak kan don te la tinak dawh si cu. Kan chaw in Pathian rianṭuan a kan fial. Cucaah ka Bawipa Jesuh Khrih nih hitin a ti cu. Matthai dal ruknak cang 19 cang 20nak ah hitin a ti. Rungrul le cirik nih an ei khawhnak vawlei cungah hin nan chaw khong hlah u. Mifir nih an bo in fir khawhnak vawlei cung nan chaw khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak hmun le mifir nih an bo khawh lonak, an fir khawh lonak vancung ah khin nan chaw khong law nan chaw umnak ah nan lung zong um ve. Bawipa Jesuh nih vawlei cung i chaw khon a kan fial lo. Vancung chaw khon a kan fial. Zeitin ah vancung chaw kan khon la? Atu nai ah Jesuh Khrih nih Luke dal 16 cang kua a chimmi chawva inn hawikom i ser law nan chaw dih tikah zungzal inn in an rak in cohlan hna la timi kan chaw thlarau tlau tlaihnak ca kan pekmi mission rianṭuannak ca kan pekmi camping tuahnak ah kan pekmi crusade tuahnak kan pekmi thlarau tlau tlaihnak ca kan chaw kan pekmi Kawlram te hna camping kan tuah piakmi hna phaisa kan kuatmi hna hi vialte hi kan chaw in thlarau tlau kan tlaih i kan chaw in Bawipa tehte kan ṭuanmi si ti hi Bible nih kan cawnpiak. Cucaah atu nai Bible kan rel kha Salm 126nak cang a cang ruknak ah ṭah bu in thlaici a tuhmi hna cu lawmhnak he an zun lai. Hohmanh nih ṭah bu in kawmci kan tuh bal lo. Bible nih hika ka chimmi hi facang kung, fangvoi ci te hna, facang ci te hna kan chimmi khi kan tuhmi ka chim duhnak si lo. Ahohmanh nih kawmci tu ah a ṭap bal lo. Facang tu ah mitthli tla bal lo. Cucaah ṭah bu in thlaici a tuhmi hna cu a timi ṭah bu in thlaici a tuhmi hna nih lawmhnak an zun la. Zei thlaici? Khrih khamhnak thawngṭha thlaici. Jesuh Khrih nih Pathian bia cu thlaici a si tiah a kan cawnpiak. Cucaah cu Pathian bia ṭah bu in mitthli tla bu in a tuhmi hna nih lunglawmhnak he an zun lai. A tang a ṭial ṭhan rih caangruknak ah. Ṭah bu in thlaici ai phurhmi hna cu a van ti rih ṭhan. Zei thlaici kawmci maw an phurh, facang ci, fatun ci, silo Khrih thawngṭha thlaici ṭah bu in ai phurhmi hna nih lunglawmhnak hla he faphal i put in an hong kir lai. Tu lo ahcun zun awk um lo. A tumi lawng nih an zun. Cucaah Khrih thawngṭha kan chimnak ah hin thlarau tlau caah hin kan mitthli voi tampi a tlak caan um la. Lungdong in lungrethei caan tampi kan um la. Bible khi vialte thlarau tlau ca mitthli nai thlakmi rawl na ulhmi na u na nau an piantharnak ding ca hi ti mitthli tla in ṭah bun Bawipa na ṭah hnawhmi vialte na mitthli vialte khi ṭah bu in thlaici na tuhmi lawngte si. A caan ah Bawipa rianṭuan hi kan tisa nih a huam tawn a hnek bang kan i hnek. Ruahpi sur lak te hna thlacawn a hau, biakinn i Pathian rianṭuan a hau. Celh lo bu ten dam lo bu te bu in kan i thawhmi te hna hi aw. Ṭah bu in thlaici kan i phurh dawh si cu. David Brainer timi si kha Brainer timi si a min ka van philh cu a. Hi Native America ah missionary rak ṭuan mi si kaw. Kum tlawm te lawng Pathian rian a ṭuan. Kum ruk lawng in ka theih. Kum thum si kum ruk lawng dek. Native America ah hin Pathian rian rak ṭuan le kum tlawm te lawng Pathian rian ṭuan an a tuan bia rel tikah hin mi nu nih a kan tongh tuk. Thlarau tlau ca a zawt cuahmah bu i a celh lo tuk bu zong a tho le a rang tum ai cit le innkip ah Native American sinah Khrih thawngṭha va chim. Vawlei cungah a min hi chim peng si. Missionary lian ngan timi William Carey te pawl zong nih hin kum khat ah voi zeimawzat hi missionary Indian ṭuannak an rel peng thalaknak an hman. John Wesley Pathian mi hman taktak zong nih a Khrihfabu minister pawl kha nan rel lengmang lai hi hi ti guide phun ah tuahpiak hna. Kum tlawmte lawng Pathian rian a ṭuan. Cu ahcun zawt bu zong in thawngṭha chim ai thawh peng. Cucu ṭah bu in thlaici ai phurmi hna nih lunglawmhnak he an zun la timi ninchun ah caan tampi ngaihchia in lungrethei mitthli tla he Pathian rian a ṭuanmi thla thlarau tlau caan a cammi vialte ṭah bu in thlaici kan tuhmi mitthli he thlaici kan tuhmi vialte kan zun caan a phan la kan zun caan a phan te la na zun caan a phan te la. Na phaisa dih tikah na nunnak a dih tikah Zungzal hmunmi inn in an van in don te lai i cucaah cun nihin chun ah thlaici cu thawngṭha hi si caah Khrih khamhnak thawngṭha hi thlaici si caah i phurh u sih law kalpi u sih law cu thawngṭha midang sin i kan chimmi hmangin Khrih tehte hi ṭuan u sih law ti kan sawm hna. Kan ka in tehte khang u sih. Midang sin ah Khrih dawtnak hi ka khat hnih te zong chim u sih. Zarkhat ah minute 10 te zong minute 5 te zong chim u sih law kan chawva hi van ah khong u sih law kan chawva in thlarau tlau tlaihnak rian hi ṭuan u sih law Bawipa Jesuh Khrih tehte hi caan tawite kan nun chungah si i zuam u sih law ti tu zing Pathian thawngṭha kan i hrawm i kan dihlak ca Pathian nih thaw kan chuahpiak ko seh.